An non ɗon goy, c'est vrai goy. Si moodi ma iwi leyɗe Porto ari, no ɗon duwa yawde mo be mon waɗa test ƴiiƴan ɗan, ndaaron ko on no waɗi. Si ko on no waɗi, c'est pas bon. Yo goɗɗo wonno duuɓi fappu yahaali le, nani no leyɗe Porto arta Afrique ɗo ronka waɗde test ƴiiƴan ɗan. Mon bébé, yeeya ɗum non, ɗum non, na ko ɗum anni. On y va là-bas ou bien tu me dis quoi? Goro jan on, tigi tigi ko o faalaa, ko fii ko feƴƴi kon, ɓay ɗa anndi no feƴƴiri non jooni, expliquanii mo. Feƴƴi ɗum. Piiji ko feƴƴi kon ɓaawo ko feƴƴindinɗen kon foppu ɗo. Awa, awa, mi yetto ma ko bébé. Ɓay naa mi fenane goɗɗum ne. Ismail. Sey an kala ko min feƴƴini ɓaawo ma ɗo a faalaama min haalde ɗum non. Ɗum non mi anndi ay appareil Porto ɓen appareil gooto ɓe addaali aduna waawɗo feƴƴinde. Ko feƴƴi e nder 3 ans. An min haalnama ɗum no fof ko min fiji min jali ɗo fof min ñaami. Min waɗi pagaye ɗo haa min ronki. Sey an inni ɗum no ko non a wona ɓeyda ko laptani yeey. Kan o anndaa ko wonɗaa yewtude. Parce que ono wola nde lan fiji ndaaru jalugol ñaamugol. Moi, je parle pas de ça. Tu peux m'expliquer ce que je veux comprendre? Gore jam, explique am, ɓay ɗa anndi ko feƴƴi kon fof. Fii Allah, explique am mo ɗon. Explique am mo fii Allah. Amin al ɗe audio. Min mi la waawi mo explique ande ko feƴƴi e nder duuɓi 3. Ko feƴƴi e nder duuɓi 3. Baaba on fuɗɗanno. Bimbi be bimbi wonde rewanay lan ɗo. So mi tawi mi iwi golle mi yaha mi ñalla. Si mi arti kiikiiɗe wonde mi ara min kadi mi ñalla. Acci, arrête. S'il te plaît, vas-y. Parce que elle, elle ne parle pas ce que je veux entendre. A faamude? Ko mi faalaa ko nande, na ɗum non walla yewtude. Vas-y, tu m'expliques ou bien tu te lèves. Yehen ka mi faalaa e yewɗon. Ismail, habbo jooni mi explique an. Ko feƴƴi kon. Ko nanɗaa, ko nanɗaa kon, ɗum ɗon hin, ko non. J'ai pas compris. Hey, j'ai pas compris. Réitère-moi. Ko nanɗaa kon, ko non woni. Kono ko non woniri, kono min kadi wonaa. Hey! Hey! Naa e faale an hakkunde en. Hey! A Salimatu. A Salimatu. Salimatu, ko honɗum mankan ma? Salimatu, tu me laisses. Quand tu me touches, je dis, tu me laisses. Tu me laisses, tu reviens à ta place. Tu me laisses, je dis. Je dis, hey, hey, accu, s'il te plaît, laisse. Je dis, ne me touche pas. Si a memiti lan, mi bantoto ma jooni. Si mi bantike ma, si mi bantike ma. Ah, Salimatu. Fii Allah yaafana lan Ismail. Fii Salimatu, je t'ai dit de ne pas me toucher. Quand tu refais cela, wallahi si mi bantike ma, a yi'ay e jara sikka ko sosojo. Hey, hey! Salimatu, je veux te poser des questions, s'il te plaît. Salimatu, ko honɗum mankan ma? Ay fuy. Salimatu, a alaa ñaamude? A alaa ñaamude, kaɗa ñaamude? La ñaamude. Salimatu, ɗa ɓornagol, ka alaa ɓornagol? La ɓornagol. Salimatu, lan jonde ma argent de poche, ka mi alaa ma jonde argent de poche? Dépense ma on no ittagol comme il faut, ka alaa ittagol? Ah, Salimatu. Haajuuji waɗayɗi kon ka mooɗon, ko honde tuma yawɗaa haaju tawi a maraa hay buuɗi ko wallinaa ka haajuuji mon? Kala ko yani ka mooɗon, Salimatu, lan assistude ma. Lan waɗu ma ko an woni reenan on, Salimatu. Lan waɗu ma ko an woni njuuri an ndin, Salimatu. Lan waɗu ma ko an woni leelewal an ngal, Salimatu. Lan waɗu ma ko an woni ndaygu an, Salimatu. Toi, tu te permets accugol ko woni wo, Salimatu. Jooni, Ismail. Janfoɗaa lan. Muñño. Mi yango leydi Porto, Salimatu, mi ɗaɓɓa jawdi. Anndaa ko non mi heɓirde. Ismail. Acca ko woni wo, janfoɗaa lan ɓaawo an. Muñño, ɗa anndi tagaaɗo ko heɓi ko metti. Ko ñette yo muñño. Muñño. Min kadi ko goreejo an ni. Min no haa hannde. Allah no weeni. Mi o anndinaa mo e ko ɗii piiji bonɗi. So tawii no mi annduno e mo waɗde ɗii piiji bonɗi, mi waajotono mo ko moƴƴi e ko moƴƴanta mo kon. Parce que min haa hannde mi waajaaki mo ko bonanta mo. Eno ɗoo Salimatu. Si tawii mi fenay yo yeddu. Ka o jooɗii ɗoo. Haa hannde. Haa hannde. Mi waajaaki mo ko bonanta mo. So tawii non jooni o waɗirii en Salimatu, a waɗii ko moƴƴa. Min a waɗii ko mi sikkanaano ma few. A waɗii. Lève-toi, lève-toi, allez, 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 lève-toi, je dis. Je dis lève-toi. Lève-toi, quitte devant moi. Lève-toi, allez. Va te faire foutre, je dis. Imbécile. Muñño. Anna waawi hakkunde ma e Allah. Himo anndi ko honno min mi darniri ndu suudu. O annda. Himo anndi ko e honɗum o woni. O annda. Himo anndi ko e honɗum o woni e waalagol. Ko honɗum o woni e ñaamude. Est-ce que min miɗo ñaamude ka mi won ton? Est-ce que miɗo waalagol e danki moƴƴi? Mo anndi si tawii na e buutun gootu mi woni e waalagol ma e sol. Mais kanko mo waalagol e danki quatre places. Il y a la télé, il y a tout dans la maison. A faami? Mi añanaali mo, min mi añanii hoore an. Mi waɗani mo fii ta ɓe innu moodi makko no leyɗe Porto. Mi ɓeyngu makko no weelaa Lagine. Ah! Kono, ya Allah, ya laaɓal. Ya Allah, ya laaɓal. Mais si Allah jaɓi, yeeso ittay kumpa si Allah jaɓi. Yeeso ittay kumpa. Docteur. Ouais. Ah. Ah, ça va? Ouais. Marsude? Vous allez bien? Oui, ça va, ça va. Ah oui. Oui, ça va, madame. Mi ɗaɓɓitiima fii miɗo faalaa. Mi ɗaɓɓitiima wo soliyani majji. Ene, mi yehi ko place maa ko wonnoɗaa to. Mi tawaali ma ton. A faamaali, madame. Mi heɓiino saggo gaño ton. Eh, et puis le on place maa ɗon no moƴƴuno. Conakry ɗo, pullo Fuuta moƴƴuɗo on yaawu seedude. Kala ko ɓe yi'i, tawi a heɓay kun maa kun ɗon no wurnira ɓeynguure maa nden, ɓe wonay mone e maa. Tani kono mi faala, lan faala yewte ko wondi urgent, kono ɓay ndiyan no ɗa de aru ko amen ga. Oh non, non, lan hawju seeɗa quoi, lan hawju seeɗa. Aru tun si no yewtiren ɗo. Ne. Docteur. Ouais, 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 madame. Ouais, ɓe wonay ko salon? Non, non, wonen ɗo, wonen ɗo, wonen ɗo, madame. Honno way? Ouais, ça va, ça va. Eh, grand. A duwanooka perdude o hôpital maa ɗon. Sago gaño, sago gaño. Y a un vieux là, yehi ɗon, o porti coup hoore am, o waɗi coup hoore am, o waɗi, o formi topooru ndun haa o gayni, o yehi, o etti, non, je connais même pas, min mi yiɗaa ñaŋa e filitagol ɗum, parce que remontay lan hoore nden, bonna hakkille an nden. Billahi, ko ɗum he, client ɓe buy nodday lan hay téléphone. E nodda lan, tawa ko mi yaw mi ñawnda ɓe ka maɓɓe. Tu as vu? Fii ko mi inni kon mi ñawndataa gorko min ko sonnaaɓe. Anndi ko sonnaaɓe ɓuri tampude. Sonnaaɓe ɓuri sonnjaade ka. Hi? Hoore aray men Muusa on kenen, kenen ɓanndu ndun, kenen koyɗen, kenen noppi ɗin, kenen kine ɗen fow. Ko ɗum wone ko mi inni kon mi ñawndataa gorko. Kono min wonno ma ne, ko wonɗaa ɗon ɓay hari ɓe feeta. Si ɓe jonnu ma on place, hôpital ji no heewi ɗon, kono ko ko ma kofure waɗata. Fes. Mo no faalaa yowgol ko ma heña arta, ɗum ko e 6 heures ma 5 heures on tigi yahata. Hi? Min wonno ma on place ɗon, hay si ɓe ukkii ma e nder leydi accitataano ma. Jooni no mi jogaaki numéro ma on. Ko ɗum? Mo mi lanndi wo ɓe inna, hee. Ɗum won lan sonjude. Anndi ko honɗum? Ko ɓaa mi mara karmokoojo moƴƴo non. Si tawno Alla wanno lan marno karmokoojo, on place ɗon, o gollitirtoto. Mi yahayno min deka, min deka, anndi ko woni dekkugol kon ka. Min deka e place on, kala naatuɗo to yalta. Billahi. Jooma place on ka hakkunde Alla ko kayaare yaltanta mo, hakkunde Alla. Billahi, ɓe jiiɓii ma ɗon few, ɓe jiiɓii on tigi. Ɓe jiiɓu ma. Ɓe jiiɓii on tigi. Jooni non, ko honto wonɗaa gollude? Ah, tigi tigi on nii, lan préparde, mi waɗa clinique à domicile. Jooni ɓay ndiyan ɗan mi anndaa si ɗan tiiɗata, mi accita ma. Ko mi faalaa ɗoo, ko yaa wallan. Yimɓe ɓen fow waawataa manude goɗɗo hara ko fenaande. Na waawi golla de, na waawi. A gollanay grande dame ɓe, a gollanay, voilà, ayo. Je travaille pour tout le monde. Voilà, et puis kadi a maray secret. Donc min kadi ko mi faalaa. Mi haalataa, mi haalataa secret ji wona no mani, mi haalataa. Mi jaɓataa. Voilà. Hay, parce que ɓa wona woɓɓe mon no ton aray. Mais fije min jaatonira kono ɗum fof c'est secret. C'est secret, a faami ka? C'est secret. Ah, docteur. Anndi wona buye mon ton grande dame ɓe ɓen. Haray moodiɓɓe mon ɓen gaynana on. A faami ko faala wiide ko yiɗa wolugol fof jama on ɗum wanno. Faami ka? Anndi non fof ko secret. Faami ko ɗum. Ok, jooni non min ko mi faala, ko yaa wallan. Mi faala yaa ñawndan moƴƴa. A waawi ɗum. Mi faala yaa ñawndan, hara non kadi wonaa ñawndi ñawndaade. A waawi ɗum. Ko madame Sow de ka? Oui, parce que wonde mi yaltay ɗo hara je me sens pas bien. Il y a des comprimés pour ça. Des fois kadi si nange yalti, si nangay lan. Wonde kadi Saga ñaamete o rewri ko hunduko an. Hara ko mi miijo tundu heewa. Faami. Ouais, ouais. Il y a le médicament, il y a des comprimés spéciaux. Hara no ɗuuɗi. Aïe, aïe, c'est les salives qui sont sales. Quand les salives sont sales, hara il y a les kulle reedu, dans les reedu. Ça, jooni ɗo, juste ko ɗum ɗo. E, ɗa wawi lan.